So hello guys, welcome back Son of SK Tiprasa vlog. Guys, chwng tini mwkhwtwng phaima jaga o bera rwnani bagwi khunda tlang tongo, nok baljak nung khana. Tai ani ukologo tongo mwnai no, naidi. O machine baljak. Bo tei khe tini ha kuruknai, norokno phunuknai, machine bo bai khe use khai. Tai ha rok kurukmani jabra rok thangwi tongkha watwi harbuk wngwi tak to rang khati kisa ha. Hingke norokno chwng bwskango thangwi phunuk sinai. Distance chal khom motamuti. Tai nangno tai 5 minute, 2-3 minute hai nangno himwi sogwinani. Nok nugwi mano, ayang paithago se. Hingke chwng thamani yago nono phunuk sinai. Mai bo bwthai sai tongo nai di. Iko mai bwthai saimani. Omo khe sini mai. O mai no tak bithina nang tongo. Amo sarik eba khana rok phunukjak mano. Nok se oina tongdi nugwi manai chwng tin tam tam khai. Lengpra kha tini. Lengpra kha, sokbai kha, tini. Hingke norok oro nukma khana, machine al bai je kheto. Watwi wawi, harbuk man bagwi, chwng oro mwkhwtwng bai kai maliya. Tei kisa ha rang pra kha. Khajing jaga bla, tei kisa ranan do. Amo ta ha kuruk lai chwng. Tai abo yagola tini sarigo bera khapai, tini to bera khlai tabuk sadung bla. Motok phui. Kheda. Nok nugwi manai. Chwng ha kuruk laimani. Hingke bai rok nokno kaisa experiment phunuknai chwng tini. O current tola o. Nokno mwkhana oro current tar. O tar tola o, aswk current so o. Yang tola tongtwtwi chwng distance montri tola tongtwtwi no. O sati o chire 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 sound eko pungo. Hingke o jaga chwng tak tangkha ro. Aya, nang tangla, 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 tangla. Hai ke tangla. Iko, iko. Khna, sound khna di. Short khai kisa kisa. Jere jere pungo aswk khe power mar, obo mane, watwi jora khe teibo sound kora ha pungo, obo sound effect no tower no thang current. Hingke oro aswk khe current voltage kora abo hajar eba thik abo lakh o thango. Hingke, suddenly romni watwi jora rogo pherang kongmo tola rogo sai phun tong hangke le cartoon rogo nukma haino pura bekereng phalang no. Hingke tak no no phun hakurmani twi twi teng khe nukmanai rok mani gre. Wah. Wah. Oi. Nokha kwrak da bo. Hingke norok nugwi mankha na. Tini kwkwi obo first time bo use ma khai bo saimya kho. Hingke bo khe kisa narwkjak tingjak tongkha mane. O chaka cholimani abo step milijak nokha. Ang to obo chalokjak already no. Hingke norok semani je chwng mwkhwtwng khaimani tomato rok, sobai rok o jaga no khaio. Hingke je norok o jak ang tong tongmani bus tongmani tei o yang tai khe suma nukmani oro chwng tomato khaimani. Hingke norokno o video o norokno phunuknai ang thanaini video tong phano. A video to norokno phunukliya. Hingke o video thudi nukmani nok choi nai tongdi nukmani. Hingke bai rok finally complete wngkha load khamani, dui thuma khaimani, o thuma load khaibaikha, tai yang o tai thumasa, o thumasa, dui thuma complete wngkha. Aswkno tini ani last, ani aswkno video wngsinai. Next video o nokno phunuknai, tomato bithi rwmani, tai spray khaimani, tai bwthai khaimani bubar rwma rok, bo bahai khe bwthai khai tei growth wng, bo bahai khe chwng bono naikolna nang, tai twi rok bo jora o rwna nang, omo hai rok twi no kisa topic sanai next video o. Hingke tabuk chwng bwskango tei kaisa video hai tongo nokni bagwi, abo wngkha sobai ha kurukmani tai bithi rwui load khaimani. A video o nokno phunuknai datino hai tongo. Hingke norok kisa Ani video no nai chajak hinkhe like, share tai subscribe khainani tapokdi. Jotono hambai. Tata.